Pitch, Tito Makdo, recordings. Okay na yun sa akin. Yung record. Simula ngayon. Ulol! Pangit yun. Papanalo mo pa si Zay, kinangina mo. Ilan tayo? Tayo natin delivery. Hintayin natin delivery. Kung tayo na kung dito lang tayo, bibigay ko na May kayo. Kumain si Beng. Kumain. Di pala pwede. Di pala ako pwede mag-walking trip lang. Tayo na kailangan ko mag-reso. Pecho. Nakamboy na natin to. Kagong, Mukha Alam sabi mo, ko ano? po ang bo. Diablo mamatay sa ka. yun eh. Wala, hindi kaya. Oh, si Dupo. Ito si Dupo. Kungin nyo Si na Dupo. Nice one, tol. Nice one. Ay, nakabula ako ng pangit. Ano, top on archer. Ang ina mo. Shamak. Ito Shamak. Pambihina. Pulak na pala Tayo yun. na yan. Uy, Gogi. Di Ay, mo ilaw, hindi kaya. 7? Yung dalawa. Lapit na ako, bro. Bagal talaga. Aling Top on Menchi. archer. Right na. Aling Menchi, oh. Nagpipesta. Ala, wag! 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 Puta. Aling Menchi. Pambihina ulit. Ito na yata sila sa base. Walang tao sa base. Ang ina nito. Ron, naiwan niyo ako, Ron. Iniwa ka nila, Boss Peter. Tara dito, MH kita. Taga, tayo niya ka. Pinatay din ako. Tangin ng mga singko ko talaga. Ako lang mag-isa dun. Wait lang. Sila. Car? Ito, Prince. Hindi mo Ang ina nito, kasama ni Prince. Ito si Sia. Si Sia. Wag yan. Malas na sa likod. Pasok red, NS. Okay, pasok red. Huwag si Dito Mata. muna. Si Sia. NS, Sindihan one ako ni Sia. up, 3 up. 4 up. Okay, pasok lang red. Ito. Ayun na si Kat. Gago, nandiyan na sila. Nandiyan na sila, gago. Tatay ko kayong kumanda yung boss Mike eh. Nasa red sila eh. Di tayo pwede Tara, pumagay. tara. Pasok po. Si got you. Kaliwa. Kita Ito mo si kung Kaitang. pasok NS, oh. One up, Nag-crit. Ito, reso ko si Kaitang para ano. Gago, red to gigil. eh. Red na yan, red yan. Ito si Kaitang. 6 up. Slide, 1 up. So, dito lang. Pasok lang Sabi red. ni Subugo dyan, mamamatay tayo dyan. Gago. Bibi. Ito si Earl. Wala Kami yun. mga yan. Warak Pasok tayo lang dyan. red. Pasok lang red. Uy, gago, low CS na, low CS. Wait lang, rebuffs. Tara. Ay. Tara, Era. kaliwa. Ito si Era. Gago yung Ares. Miss. Biyay mo. Abinin yan. Ito si Panty Dropper, oh. Dito, likod mo. Tumagos na ako. Asan kayo? Gago. Bunga nga, baba ka bunga nga. Bago lang, Sige, sila. ano ba tayo, Balik muna tayo red. Mga kuya natin. Uy, bitawan mo na yan. Lobat na. Tayo na lang. Saan tayo? Wait lang. Boss Mike. Saan ba Boss Mike? Baba tayo. Parang nasa baba eh. Ano yung mas Nectus? Papatayin mo yung gagong ko. Processing tayo. Okay na nun. Okay, 1 up. Ito yung X, yung X. Next one. Okay, diretso. Wala. Tara, Ay, diretso. tayo yung Kratos eh. Yung Kratos, yan oh. Ito sa kanan, Boss Mike. Patayin yan. Hanap. Kanan daw. Well, so combo natin, combo. Si Ami. Gago dito. 2 up. Ayop ka. Mihinto Ami ako. yan, si Ami. Okay, tira lang. 1 up. Ganyan Dami. sila. 2 up. Dami gago. 3 up. Miss. Nice one. Ayun na kuya. Ayun na kuya Yan natin. mga kuya, tara.
Kayo. Yung Kratos, itong Kratos. Naku, nakapot na painting na corner. Boss Sino? Mike ah. Punta painting na corner. Sinong Wala na, ano, wala na tao nung dito sa Zeno. base nila. Bunga. Nice one. Green lot, green lot, green lot. Gawin daw lahat, Boss Mike. Saka. Green daw, green daw, green daw. Processing na ako. Processing daw, pare. Ayun, dito na, dito sa green. Baba ng green, Green baba ng green. green Tara, tara. Putang na, nasa si ano? Pundo. Kaya kuhan. Gago na sa buhagdan. Teka, tayo nyo ko. Diretso, diretso. Nag-gaytay kami, nasa Laguna Tira ka. balik lang, tira balik lang. One up, Di nagano, di namatay. 2 seconds. 3 up. 4 up, Para tayo natin brawler, pitch. isa pa, Sikat, tira lang. sikat, 1 sikat, up. sikat. Saka. Ito. Ito yung brawler, na-stone Pasok itong lang green, brawler. pasok green ako, Combo, pasok combo green. mo lang, combo. Up. Di abot dito. One, up. Ay, gago, sinibat ako. Tara, tara, base na ang kalaban. Base Yun, na. Di tayo. Di kaya, di kaya. Ang laki ng buhay, ang laki ng buhay. Ay, Ito yun, si gagi. Shai. Si Shai, si Eros. Ito. Kaya kita kita sa base na kalaban. Tito takbo. Putang ina mo. Takbo na. Ah, dito Takbo na, pa pare. singkam. Kanan, Kuraan one up. pa ako. Takbo na, pare. Up, Walang sagad nyo, sagad nyo. XP dito, pare. 3 up. 4 up. Dali daw si Five up. Mingil. Nil, pag ako namatay dahil sa'yo. Hindi, yung 1v mo. Sahod ko yun, ha. Fail. Kuya ba? Labas lang na kalaban. Ano si party ko? Nasa red eh, parang meron sa red. Mamatay yung party ko eh. Ito, papel tayo. Tira, bro. Malep. Red. Nasa sila doon. Combo, up. Ito, si Bitcoin. Gago, di ka nag-one. Di ka nag-combo. Kinombo mo na lang eh. Dinayo, Diretso, Kaya diretso. pa tayo ng dalawa yung pitch. Mabubuhay. Si Bitcoin. Gusto mo Tao boy? dito Di sa nag-ano. Hindi mo papatay. Gago, di ko na tayo Madam Sia. Ito. Nasa baba ata, bro. Full Baba buffs. tayo. Tara, balik tayo green. Base lang. Oh, konti lang din dito pero dalawang party lang nasa kaliwang Wait, tuweba. lapit dito. Diablo ka. Tapos Ano siya, yun? Blay. Hoy! Base lang nila, bro. Pero Base punta lang, muna base tayo lang. na. Gago, may commander yata sa kabila eh. Doon tayo, tara. Tara, atakin niyo ako. Gago, paano? Ay, oo nga, no. Tara. Wala ng tao dito, Green Bay. Wala. O, tara, dun na sana. Harap. Ito. Yun na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Gusto tayo? Tayo. Diretso, kanan. Ayun na, papunta na sa green. Okay, Sobre. Kaya dito lang, pasok green naman tayo. Pasok green. Filter lang. Filter lang. Ayun na, YGT. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, ubos. Tara, Glay, balik tayo doon. Tira lang. L1 baba. 1 up. 2 up. 3 up. Pumasok Dito pa sa yung green. ano, ah. Pero pa sa green ha, green, NS. 3, 2, 1. Tira, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Isa pa, 5 up. YGT. 1 up. 2 up. RG muna. Pasok green. Okay, pasok lang green. Okay, bitaw image. 3, 2, 1. Tara, bandi tayo. Kuweba nila. Tara. Ayun na, supre. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Okay, tira lang. Ubos. Dudi, 1 up. 2 up. Passing. 3 up. Sing pa. Abante. 1 up. 2 up. Pag maswerte naman nung pumasok yung kay Will. Diretso lang, kuya ba? O, dito lang. Huwag nyo na pasukin. Babalikan kayo yan. Dito lang. Bante, party ko. Atras konti. Tara. Dito tayo L1 baba. Tinamaan ako ni Wiz. Gag. Dito sa macro. Dito muna sa macro. Pasok lang green naman tayo. Habol dito sa L1 baba. Ibito MH, 3, 2, 1, tara, bante. Buha nga muna. Buha nga, ayun Supre, 1 up, 2 up, 3 up,
4 up. 5 up. 6 up. Sige, pasok mo na. Pasok sa loob. Pasok sa loob. Tira balik lang. Tira balik lang. Super lang na dito. Wala yung sync ha. Uli ko na kayo tsaka NS. Wala rin dito. Yes, MH. Yun na Ay, si- likod, likod. Sync. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Abante, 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 abante. Ito sa labas. Tayo natin bumalik. Tayo natin bumalik. Dito lang, dito lang, dito lang. Dyan, pitch. Buha nga lang ha, buha nga lang ha. Mamamatay ka dyan, bro. Sa labas, labas NS. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ay na sync. Supre. 1 up. Sige, 2 up. 3 up. 4 up. Sige, tira lang, tira lang. Ubus yan, ubus, ubus, ubus yan, ubus yan. Labas, Edge. 1 up. Pagkatapos lang Okay. Three up. Yun na naman. 4 up. Nice one, nice one, nice one. Dito lang sa bunganga. Bunganga lang, bunganga. Yung mga namatay, pasok, green. Tapos habol niyo sa bunganga. Ito ba, NS, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ito ba, Lorcan. Okay, reso lang, reso lang, reso lang. Compress, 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 compress. Tara, bunganga ulit tayo, bunganga tayo. Maipit kasi tayo dito. Yung sync kasi, hindi nagagala eh. Bunganga lang. Okay. Tingin lang, kaliwa kanan. Tingin lang, kaliwa kanan. Okay, tingin lang, kaliwa kanan. Wala sa kaliwa. Kanan, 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 sopre. Ready, ready, ready. 1 up. Okay, abante, abante. 2 up, pulin nyo. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Isa pa, 1 up. 2 up. Left. Right. Okay. Okay, pasok green naman tayo. Pasok green naman tayo. Pasok green, pasok green. Habol tayo doon sa ano. Buwanga. Yan, MH, uy. Ay, sorry. Habol sa buwanga, habol na sa buwanga. Low, boss mic, flashing, boss mic. Kasi, ano, kumano dyan. Wala, naman na-ditch ako eh. Kumana niya sa pre. Flashing dito. Tang ina mo, hindi ko na-cancel. Naiwa ko. Tira lang. 1 up. 2 up. 3 up. Pitch party, ah. Okay, tira lang. Infinity. Bayan nyo na. Yes. Tara, labas tayo kayo ba? Ano, kanan na NS ha? Papasokin nyo. Hindi, labas yun eh. Tara, labas natin kanan. Push. NS. Ayun na, 1 up, Magkano yun? 2 up, 3 up. Lugod pasik Ora. natin ha, boss mic. Bus. Sarap sa sink, harap sa weba. 1 up, Ayun pasik sa pre. 2 up, 3 up, 4 up. Gago. Sige, tira lang. 1 up, 2 up, 3 up, Ano naman ko dun? 4 up. Visit naman nun. Kagago kaya pala hindi ako nare-reso. Naka-ano pala, refuse revive. Gamit tayo, party. Sorry, kala ko lang nagre-reso. Pasok sa green yung NS ha, papunta na dyan. Dumaan ng processing. Baka dumaan ng slide yan. Slide bunganga, alerto lang dyan, alerto. Bumaba sila eh. Galing green. Tara, paggamit tayo. Yung mga nandito. Okay, dyan, antayin nyo lang dyan, nakakit yun dyan. Galing slide eh. Bumaba ba, Bumaba na boss mic? At Buwaba. Dito, sync natin. Okay, tira, 1 up. 2 up. Hindi magagaling yung NS ha, sa slide ha. Okay, tira lang. 1 up. 2 up. Ayun na, NS. Tira lang. Baba. 1 up. 2 up. Ubus yan. Wala na. Wala naman sa baba. Yun lang yun. Dito lang sa bunganga lang. Apan? Bunganga. Wala yung sopre ha, di ko lang saan nagsopre eh. Hindi lang kaliwa kanan.
Sige, sige, pasok, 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 pasok. Walang tao dito, sync lang natin. Tatawa, balik ba? Siguro galing red yung ano, Sopre. Damage tayo. Kasi wala sa green kanina eh. Ito, siyempre. Galing green. Ayan, Sopre, galing green. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Okay, 5 up. O, dito lang sa buhanga. Buhanga lang, buhanga lang. Ready sa NS ha. Baka hindi ko lang sa magagaling kung slider red eh. Ito, slide, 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 slide. Darap sa slide. 1 up. 2 up. 3 up. Okay, abante, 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 abante. Okay, isa pa. 1 up. 2 up. 3 up. Okay, ulit, okay, ulit, okay, okay, okay. Pwede sync ha. Di ko lang nasa yung sync eh. Ayun na, sync. Buha nga. Tira lang, tira balik lang. Sabi ko lang yung supre. Yung clear yung green. One. Wala ka ba? Yaka pala. Diyan supre. Parang nasa labas yung supre. Kanan, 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 kanan. Labas kanan. Okay. Bante, bante, bante. Sige, bante yun. Malilikuran tayo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Para sa kuweba. 1 up. NS naman. 2 up. 3 up. 4 up. Saan ka? 5 up. Sige, bante, bante pa, bante. 1 up. Nalikuran na si. 2 up. 3 up. 4 up. Sige, kuweba lang muna. Kuweba lang. Sige, 1 up. Timing mo 2 naman. up. 3 up. Sige, nasa ano, labas ha. Labas kanan ha. I mean, facing ano, facing kuweba. Party namin. Tangin. Okay, bante, bante. Sige, tira. 1 up. Binyo na. 2 up. 3 up. O, dito lang. Atras nyo lahat. Atras nyo. Huwag niyo pa sa loob. Tayo nyo lumabas. Okay, dito lang. Okay, kuweba lang. Kuweba. Okay, balik lang. O, tara, bante tayo. Bante. Kanan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Likod. Supre. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Subos. Tira lang. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Supre. Okay, tira. Harap naman. Sabay sa kalaban. 1 up. NS naman. 2 up. 3 up. 4 up. Gago. Naglagay ah? Aglet. Okay na. Gumalaw na. Gago, di ba? Hindi rin gumalaw si Prince. Okay na. Gumalaw na si Prince. Labas muna tayo. Buhanga. Dito lang. Ay, dito kanan tayo. L1 taas. Dito may maiipit. Ito, makita natin sa green eh. Dito lang. Buha nga. Abante tayo. Ito, likod. Supre. Galing green. 1 up. Rigo, cooking. 2 up. 3 up. Puta ka naman. Ano pa ako? Ayun, meron pa. Sing. Galing green. Bante, 1 up. One. Kaya bulin nyo. Ayun na, umabante na. 1 up. 2 up. 3 up. Akrono, abin nyo na. Ano ba? 1 up. 2 up. 3 up. Para pasok lang green naman tayo. Double gauge sa L1. Pasok lang green, habol L1. Tara. Buha nga. Nabante sa buha nga. Pa left. Pa right. Ano tagal mo matay, ayop ka. Okay, pasok lang sa loob. Kanan, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Okay, dito lang sa loob.
Likod. Buha nga. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Dito lang. Okay, tira na kayo. Tira lang kayo dyan. Tira lang. Ito sa labas. Pag-rin sa Basta kaliwa. Okay. Bante, 1 up. 2 up pa green. 3 up. 4 up. Ito pa, gising pa dito. 5 up. 6 up. Diretso hanggang C. Ito pa, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Sige, tira lang. Bante. Pasok lang green naman tayo. Habol lang dito sa ano. Ito ba, meron NS. Green. Okay, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. O, dito lang muna sa green. Green lang muna. Hindi natin kung may papasok pa. Pumasok pa. Sing. Okay, bayin nyo na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sige, siguro nyo. 1 up. 2 up. 3 up. Abante. Akit sa green. Wala na pumasok. Ito MH. 3, 2, 1. Tara, bante tayo sa buha nga. Galing ni Aaron. Kaya pala ni Aaron mag-solo. Bante, buha nga. Ba't may BA po? Ito, nasa slide ha. Sopre ha. Okay, 1 up. Okay, wag. Filter na dyan. Mga nasing yun nasa bungad eh. Pag pumasok na lang, pag umakyat. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Next yung NS. Isa pa, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ubos. 1 up. 2 up. Basta. Habol yung mga namatay dito sa kuweba. Habol namatay. Kuweba, nasa kuweba kami. Ha? Diablo. Ito sink. Saan yan? Loob? Loob. Kanan, sink. 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Tira balik lang. 1 up. Top kaliwa. NS. 2 up. 3 up. Puking ina mo. 4 up. Tira lang. Nagapit na matapos yung bench, magago. 2 up. Hanapin na si Aaron. 3 up. 4 up. Okay, tira balik lang. 1 up. 2 up. Kanan, sink. Gago, bro. 2 up. 3 up. 4 up. Likod, Up, sa pre. kuweba. Likod. So, pre, naglalakad daw. 1 up. 2 up. Sige, labasin nyo. Wala image yan. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, bayin nyo. 6 up. Harap sa base. Pagkatapos. Harap lang sa base. Dito na tayo sa kuweba. Okay, bitaw image. Sige, pasok. Sige, pasok lang. Wala na to. Wala niya sa boss mic ka. Sige. Sige, pasok lang. Pupunta naman sila dito eh. Okay, wala pa sila. Ito, red. Green. Sink. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Huwag na. Balik buha nga. Sa loob, Edges, boss mic, sa loob. Pasok loob. Si Peaches. Hindi siya nadamay dun. Tira balik lang. Likod ka lang.
Okay, pasok lang loob, pasok lang loob. Tira lang ka dyan, tira lang. Tira balik lang. Okay, pasok lang. May image ka pa. Ayun, mabante yung ano, NS. Kaliwa, 1, up. Wag. Dito lang. Okay, tingin lang sa harapan. Siyempre nawawala, boss. Kanan sing. Mabante, kanan sing. Ayun, natin sa likod. Tira lang ka dyan, tira balik lang. Harap, supre, ay ano, NS Supre daw, supre likod tingin sa likod Ano? Tira lang ka dyan, sarap, wala pa, hindi pa pumasok. Wala rin. Wala sa akin. Nanalo na? Lamang. Lamang. Okay, Kalaban? tira lang. Tayo. Ano tayo, bro? Likod, supre, tara, labasin natin. Wala, matras. Okay, ayun stay, huwag niyo pa usukin, ayun 1 up. 3 up, Kumain. 4 up. Tara, pasok ulit sa loob. Bante. Busog ka na ba, Ben? Kanan, 1 up. Busog Dito lang sa gitna lang. Baps lang. Dito lang kayo, Base mission, Okay. Ito, likod Dennis, boss Mike. Bunga Ayun nga na nila. likod, bunga nga. Paglabas kaliwa. Ito ba slide, 1 up. 2 up. 3 up, bante. Ito sink, lagas, 1 up. Kasi balik na bunga nga. Ito, si Wolso. Tara, pasok sa loob. Wala yung supre. Dito muna, harap muna dito, tira balik lang. Okay. 1 up. 2 up. 3 up. Putang ina mo. Likod, supre. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up siya, bante. Pasabot na. Una Harap pala yun. sa base. Agad labi ka doy ah. Tara, pasok base. Dali. Dito ulit. Please kami, Joy. Ito, si Topa ko, 1 up. Tara, sali. Ito, 2 up. Putang ina mo, hindi ko nakita Kaya, yung gago, mga nandiyan na pala yung ano. yun. Inis. Nakita, gago. Muntik na ako dun. Tara, sali. Tira balik lang. Gago. Yun na pala sana yun. Wala pa yung supre. Mabante yung sink, tumitira. Kanan, 1 up. Nice one. Atras. Balik na. Likod si Pre, ito na. Likod, supre. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Swerte si Kenan. Harap. Nako, Pasok ulit sa loob. Likod. NS, 1 up. Puta. 3 up. Utang na. Tax pa yung nakakuha. Ay, nako. Kasing. Harap sa sing. Kanan. Umabante. Ayun o, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Balik kita. Bitaw MH. Tira lang. 1 up. 2 up. Hindi ko makita kasi. Dito lang sila sa harapan. Wait lang. Wala na sila dito Labas tayo. Buha nga. O sige, green. Oh, red. Red. NS. NS. Sige, tira. 1 up. 2 up.
3 up. 4 up. Patra, labas tayo, labas tayo, labas tayo, labas tayo. Wala rin ka. Patra, buha nga, buha nga. Pag-green, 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 pag-green. Ito, slide, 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 supre. Slide, supre. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 2 up. Isa pa, 1 up. 2 up. Tigas ng mukha. Cancel. 3 up. Pwede udir, oh. Okay, benya. Isa pa, 1 up. Nice one. Okay, pasok sa loob. Ang pag si Boss Mike pala, hindi kayo kalat eh, no? Wow. Kalat yan. Kanina, kalat yan. Kanya-kanya party nga kayo na doy. Oo. Di ba nasa green, di ba nasa red eh. Para. Hindi, wala. Pero pa dyan sa likod. Kanan. 1 up, kaling red. NS, diretso. 2 up. 3 up. 4 up, sync muna. 1 up. Ayun na, Supre, Ay, meron pa, sorry, kaling red. 1 up. 2 up. 3 up. Hindi ako. 4 up. 5 up. Okay, ubos. 1 up, Supre. 2 up. 3 up. Jace. Eh, dito lang. Wait lang. Tara. Pasok kayo ba? Pero pa slide ah. Ito, tignan ko sa green. Clear sa green. Hindi ko maklik. Tara, pasok. Ito na, Artoso. Artoso nakabihin na. Pagkasa to, nabi. 1 up. Sing pa. 2 up. 3 up. Basta kay Bombs. 4 up. Ang buti na na-cancel ko, madam. Sorry. Ito, si Artosa. Abante, si Image na, Artosa. image day. Kaliwa. Okay, image muna. Makabawi ako isa. Baka umikot yan. Okay, nandito lang si Artosa. Hindi pa sila umiikot. Nga. Kasi tira lang ka dyan. Nasa kaliwa lang sila ha. Tira lang sa harap. Okay, tira lang. 1 up. Macho Tira lang. Okay, wala pa sa likod eh. Just spirit. Ito image. Just Yung sync day. spirit. Lagay sa ubas. Okay, tira. 1 up. 2 up. 3 up. Ako Para- mapagago. Bago sa Kapag dumating Artosa. lang ako, wala ka na mamatay. Wala na doy. Likod, kanan. Ayun na, Supre. Papasukin nyo. 1 up. 2 up. Sige, bantay nyo na. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Maliligro ka na sing sa loob eh. Ito pa, 1 up. 2 up. 3 up. Buhawi. Pinasing, karap sa sing. 1 up. 2 up. 3 up. Damage na doy. Okay, ito image. Inutil. Yan lang sa harapan ha. Abante. Wala po. Kanan kaliwa. Wala. Warap. Dito sila, nag-racing ka. Boom. Tang ina, wasak sila doon kay Kiba. Pati droppers. Kaya lang, 1 up. Sino yung umihikab? Ako bro. Wake up sa RBB. Just Silipin eat ko it. lang. Nandito pa Sink. Wala yung Supre tsaka NS ha. Baka nandiyan sa likod ha. Nasa labas bro ah. Kaya sa labas daw. Galing red NS. Abante, 1 up. 2 up. Ito, nasa slide, kumpulan. Wag, filter yan, filter. Pasukin Bobo ni niyo, Probo. Hindi ka namin marireso dyan. Ikot Kaya pa, Sink. kamali ko ng pass. 1 up. 2 up, sige, abante nyo na. Malilikro kayo. 3 up, Kabisit talaga. 5 up. 6 up. Likod! Okay Ano naman, na. likod naman, curve naman. 1 up. 2 up. 3 up.
Four up. Ay, namatay yung NB. Six up. Ang tibay ng Okay, buto tira mo. lang, tira Game lang. ko. One up. Two up. Three up. Salamat bro. Lantay ko talaga yung pagpasok Okay mo. ko din doon. Hindi, nagpapatay Pasok talaga rin, ako. pasok rin naman tayo. Pasok rin naman tayo. Bait mo bro. Wait mo, bro. Tawin na mo, 5M ko ah. Babaitan ka sa akin eh. Tara, bante. Buha nga, buha nga, buha nga. Whoop! Whoop! Whoop. Pasok na buha nga. One sa'yo yan. One up. Hindi ako nakatapos. Pasok, pasok, pasok. Kratos pasok, pa pasok. nakapatay. Hindi ako nakatras nun. Okay, kaliwa. One up. Nasa labas bro. Two up. Kanan, No, kanan. Kanan. Okay, one up. Two up. Three up. Yung sik. Hindi na nice one sa'yo, no? Saba. Bante. One up. Ganda ng sulpot ni Wam doon. Wap. Four up. Sorry bro. Ah, dito lang sa gitna. Gitna lang. Wala NS sa pre, baka na-slide ulit. Ito, nasa red na. Red. Labas. One up. Ito pa, slide. Two up. Three up. Ay, gago, ba't si Dexter ni Rezo? Okay, pasok red. Diretso red. Saba, one up. Two up. Ay, siyang bawi na yung death ko. Si Udir. One up. Two up. Ayan, nakabihin na. Three up. Nice one. Kaya match day. Ay, Yung mate. sink ha, baka lumabas yung sink ha. Ayan, palabas na. Gusto ko, So, madam. beat it. Tabdang. So, beat it. Spirit. Nasa red Ito sila ba? ah. Diba? NS. Subukan na natin day. Wag, nandito sa pre. Beat it. NS lang yun. Sige, meron pa. Tira lang dito. Oh, one up. So, yung, kaliwa. yung supre, kaliwa. Okay, one up. Puta, ano po? Dire-diretso na yan, pared na yan, doy. Bumalik si Sobra day. Sige. Ito na, kuya ba? Ito lang, pilitan lang. Ito, nasa slide nasa slide. Three up. Four up. Five up. Oh, hindi pa sa akin. Six up. Puta ka na nyo. Diretso. One up. Two up. Mumura ka na. Sorry. Nakabihin na yan, Dodi. Hindi na yung paglalas. Meron, galing slide yun. NS. MH tayo. May MH ka? Wala ate. Ito slide pa. Bobo ka Tara, pala. bante. Slide, NS. Ay, gago, si Buhawi pala. 4 seconds, Buhawi. Filter tayo dyan to eh. Papasukin ko daw. Oh, wala na skill. Tara, pasok na! Tara. One up. Two up. Three up. Four up. Ay, ang galing mo Five doon. up. Okay. Angat na. Ganda na pasok ko, no? Kaya ba naman. One up. Si Gino. Wala yung sync, oh. MH doy. Likod si Pre. Likod sa pre. One up. Two up. Three up. Ang labas. Patay na naman si bro. One up. Inis? Two up. Three up. Ang dami nyo dyan. Sa akin pa talaga pumasok. Okay. sige, Hinahanto ka daw kasi. Stop. Balik ka na. Balik buha nga. Stop Sabihin niyo sila Axel yun. MH run? Nice one. Pwede ka lang MH. Tara. Pasok. Hindi ko pa maklik. Natutukan. Nasa green. Nasa green ah, Boss Mike. Ayun. Dito lang. Kita lang. Ganito, ayun na, supre. One up. Two up. Three up. Commander Para- Buzz Mike. Baka nang si Kratos yun. Kratos to, no? Kanan. Ay, walang red.
Dito lang, buha nga lang. Buha nga lang. May clear slide. Wala na yung sync dito ah. Man. Nasa red. NS. Tara, sigurin natin, GRG. Ayun o. Abante, 1. Up. 2. 2 up. 3 up. Oh, mubus kayo. Puking ina nyo. 1 up. 2 up. 3 up. Ubus kay Papa Roms. Ang ganun. Halos na naman kayo dyan, geng ko. Supre. 1 up. Welcome to the reels. 4 up. 5 up. Naiwa ko. Gago, 6 nakalusot. up. Isa pa. 1 up. Si Wada po. Ay, si Sench. Tuto kay Sench. 1 up. Ito ko, kumain nun si Earl. Uy, puking ina mo, patay ako. Pare sumawi, di ba bangon? Buha nga lang. Slide sink ha. Slide sink. Nice one. Okay, 1 up. 2 up. 3 up. Tayo ako. 4 up. 5 up. Kapalit ng dalawa, kapatay. Red. NS. 1 up. Bang. Ayun, tumatayo oh. 3 up. 4 up. 5 up. Pati siya. Dito lang, buha nga lang. Buha nga. Bu. Relax, sorry, 1 up. Dito lang, buha nga. Image tayo. Red, galing red. Spray, 1 up. 2 up. 3 up. Okay na mo bro, kakaabo sa'yo kung namatay. 4 up. 5 up si Dudy, binyo si Dudy. Sorry bro. Balik ulit, buha nga ulit. Image tayo guys. Ano mayroon? No, MS ito. Yan na. Okay na? Dito lang. Okay Dalawa, boss, na. may dami. Oh, love daw. Pasok. Kumanan yung sync natin ha. Dalawa, 1 up. 2 up. Uy, ba't ako nandun? 4 up. Re. Likod sync. Galing buha nga. Galing green ha. Ito. Nasa tide yung minus ha. 1 up. NS mo na. 2 up. 3 up. Teka naman buhawi, Diablo ka. 4 up. 5 up. 6 up. Ay naman, sync naman. 1 up. 2 Oh. up. 3 up. 4 up. 5 up. Kumaliwa sa siyempre. Taka na, patay pa yun. Patay si Roms. Okay, 1 up. Yes, nakabi na. Putang ina mo! 3 up. Laure, sudoy. 4 up. Tira lang. Putang ina, na-advance yung lakad. Okay, 1 up. 2 up. 3 up. Pasok ko na lang din. Again, namatay di sa akin. Okay, 1 up. Ibigay nyo, Arctos ha. Ang bobo. Okay pa rin. NS, galing red. Red, 1 up. 2 up. Tanga nag-blink ako. Dito nung Earl. Kay Vodka. May pasok sa loob. 1 up. Angas nun oh, bro. 2 up. Hangasun bro. Nakita ko nga. 4 up. Pledge, naka-BA. Tutok pa. 1 up. Teka lang. Teka lang. 4 up. Time first. 5 up. Sige, tira lang. 1 up. 2 up. 3 up. Banat. 28 seconds. Wait lang. Okay, pasok lang. Tira lang. 1 up. 2 up. 3 up. Na-slow pa, putang ina mo. Okay, tira balik lang dito sa buhanga. 1 up. 2 up. Utang ina sa akin lahat ng dragon na yun ah. 3 up. Restaurant. 5 sorry, isa bante. 1 up. 2 up. Nice one. Reso ko dun ah.
You better run out. Ayan na naman yung dalawang magbubugbugan, oh. Kita mo? Nakita mo? Nakita mo sa